Khrista zing khou bammei, zianiangmei asei kaina guay thiu, Gaychamv Ravguangc Latkaeng tuang channel khou nangniw ta chaengthuan rilou da re. Kumna asei tuang gaychamv meic guayna kingchamlou di khou, Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Nthanmei gaychamv hei Mark rui hymei thaylana palou pi tuang e. Mark kabamv 2, karian 23 khou rui 28. Sabbath neih akhat khou Jisu rui laupuk khou taruan pat khwan e. Kumna kaniw tat bam khou kaziap nunc gehu gui chwn thau the. Khoutei Pharisimei nunc rui kakhou sa the, Zauclo, riakdanv theilayna Sabbath neih khou tanu taneipui taanv tabui swna nangniw rui taanc bam tu cho? Khoutei kamei rui kaniw khou sa the, David khatni kamei nunc tei tu khang makna ndapna bampui ganv khou kamei rui tabui sw kan tu cho twmei nangniw pa zat mak hina cho? Abiathar rui tingku sw bampui ganv khou kamei rui Ravguangc kai khou gutna amu nunc na hamhna meic baihmei tunumei Ravguangc khang katloumei ntian tei kamei tu khwan e. Kumna kamei lev tanchamhmei nunc khang ni asak tii khwan e. Kumna kamei rui kaniw khou sa the, Sabbath neih hei maansei khang kasiamhlou tuang e. Maansei ta Sabbath neih khang hamh e. Hei zaeng rui Meic Nac Mpouh hei Sabbath neih tuang kaipouc ni e. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Nziandiangmei guay thiu, takanmei kaganv khou Father Mani ring bammei ganv khou parish akhat khou ramh maan gay khwan e twna sa e. Zuanpak kummei, ruai kummei, achau kummei, hamhmei thei syan sini parish khou rui kumna maan e twna sa e. Kumna brother ruina kakhou guangna, Father, kai tuang zuanpak mak khe, kai tuang khouringh mak khe twna samei ganv khou hei kamei ruina, aniu khang suang kahaw hianmei, kaniw khang mak ning khwang the, kaniw khang mak nina laa bam tuang khwang the twna kamei ruina sa rap khwan e twna sa e. Khrista zang khou bammei nziandiangmei guay thiu, maansei tuang kahawmei needs hei tw ruina mbu gu kana thei lo kum suang hei tw ruina dai e twna asei tuang gaychamv khou dinclou e. Jewsmei tuang riak khou hei Sabbath neih tuang lo riakdin hei charynna khang nthuk bam khwan e. Kaniw tuang ravriak khou hei taanv riu, taanv o, taanv riu twmei tuang khou gayna nai khwan e. Sabbath neih tingmei kumna sini taanv mak khang, nap ganvna sin suang mak khang twmei tuang riak nai khwan e twna sa e. Heikum tina Sabbath neih guang mak khou ruina nap ganv hei suanglou kailou ngamna, mi thei Sabbath neih luai tw ruina tu zang tuang e twna samei kiu, Sabbath neih luai tw ruina suang tuang e twna sa e. Mei tuang khou reflection sw pi kang khou sei tuang gaychamv, Poubauhmei Jisu Khrista khatni kaziap nunc ruina gehu lau taruan patna, kaziap nunc guay rui napdauh lana, gehu tei tei riambau lana khatni kaniw baanc khou kanuai lana chwn tu kanmei tuang pary tei aniu guay ruina thaylou kan the. Pharisimei nunc guay ruina ni riakdanv dinhmei nunc guay hei riakdin hei kaniw lungc khou thay e. Tiki riakdin tuang, riakdanv tuang, lo tuang lungthu tu thu thay mak ge. Lo tuang lungthu tu thu, nthuk liangmei thu, zauzian thaymei tei e. Heikum tina sei tuang gaychamv khou Poubauhmei Jisu Khrista ruina dinc pat kan tuang e. David khatni kamaansei nunc guay ruina napdauhmei ganv khou ravkai khou guang lana amuhna hamhna tu nuh makmei, amuhna khang the tu nuhmei, bread of the presence samei hei nthanmei tuang tian tei, ravkai khou katloumei tuang tian tei, tian dum tei kamei rui guangna tu kan e. Heikumna kamei nunc khatni tii kan e. Dapbi ganv khou hei, heikumna zauzian thaymei tei aniu khang khatni maansei khang tarimei ganv khou, maansei khang kage naimei ganv khou lo swbak sini aniu khang thu zauzian taanv ruina mbu e, zauzian taanv taanvmei ruina gay e twmei tei aniu khou dinclou pi tuang the. Sabbath neih hei maansei khang siam mak tuang ki, maansei khang thu, maansei hei thu Sabbath khang ram mak ge twna Jisu Khrista rui salou kanmei tei hei tei the. Kummei zaeng rui lo khou aniu guay ruina ta ni de bam sini maansei khang gay mak ge thei, mei tuang lo tei thu guang tang mak ge twna salou ni tuang the. Kinglou bammei kaguay khou Ravguangc tuang nzianmei tuang lo riakdin tw ruina tiipadeilou diu, nzianmei tuang taanv taanv khang akhatni gay taanv taanc patna Ravguangc khang kaganv kathuicna thau ding ngammei maansei sw diu tho. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.